الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Saya Bakri Saputra, Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Aceh Tenggara, beserta keluarga besar Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Aceh Tenggara, mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1 Syawal 1442 Hijriah minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.